Mga day pabakunadong empleyado kay puhan ang magsumitir ni negative RT-PCR result kada 2 semana tanganing makalaog sa trabaho. Uyan report ni Don Jimenez. Baranga ang reaksyon kan mga empleyado sa pahayag kan IATF na puon Disyembre 1, ang mga daipabakunadong empleyado kinakaipuhan ng magpresenta ng negatibong RT-PCR test kada 2 semana kung saan sasaguton kan mga inian gasto sa nasambitan ng testing. Mantang parehong direktiba man ang kinakaipuhang utubon kan mga empleyadong partially vaccinated. And kasong dai makalaog huli sa kawaran kan mga siring na rekisito, ia-apply man subuot ang sick leave. Kaya po na mag-sacrifice na magpabakunado kasi mas mahirap kung dahil kalugod magpabakuna. Ang gastos mo sa pagpapaswab, mas grabe yan. Halimbawa itong paswab test kami, may mga kami ibabayad, tapos dahil pa kami papalaon, pag dahil pa nakaswab test, paano mangyayari? Kan dapat yung na kaya, ilibre na nila. Huli ka ini, padagos mang pigaandaman kan MDRRM libmanan ang istriktong pagpapautob ka na sambit na panundon, urog nang nagkaperang establishmento na subuot sa saindang banwaan, ang pigsa irarom sa lockdown huli sa huma kan COVID-19. Burden po yan sa sarong manimento, sa sarong negosyo. Kung ang tao mo naghugot ka na, no, nag-outsourcing ka, tapos ini yung mga dapat na inaasam, nasusilduan mo to kasi di man din natutuyo. So yun ang nagiging kaya mas magayon po kuta na makabakuna ang gabos po na mga yaunigi sa tuya. Sigun man sa Dolly Bicol, mayo pa sindang nare-receiving report dapit sa pirang establishmento na daipigpalaog sa trabahoan sa indang mga empleyado huli sa kawaran nin vaccination card asin RT-PCR test. Alagad pagtataong duon kan ahensya, kinakaipuhan na masiin kaminal kan mga employer ang sa indang mga personahe na magpabakuna urog ng may bagong variant. They have to abide by the policy para talagang matuldukan na natin itong napakasamang bangungot ng COVID-19. Kumbaga, kaya nga tayo may bayanihan, bakunahan kasi gusto natin talagang matuldukan na ito at wakasan na nang tayo ay makapagsimula na ulit ng maayos na buhay. Pero kung may iba pa rin hindi, harapin nila yung consequences ng kanilang aksyon. Komo pagtaong dalan sa mga daipabakunadong empleyado na magpasairarom sa RT-PCR test, ipapautob ang nasambit na pulisiya magpuon sa Disyembre 4. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia.